Je suis dans la forêt des grands cèdres, celle qui encercle notre palais. Il neige. Silencieux, je suis le cerf Elaf. Songeur, je savoure l'élégance de ma prestance, la magnificence de mon port Haïti, couronné de bois multiples. Je contemple mon image qui se reflète dans une flaque gelée. Comme je suis beau, ma sœur. Un bruit? Non, un souffle. Sûrement quelque chose à craindre. Mais le reflet de mon image est si réconfortant, si apaisant. Comment puis-je me quitter? Oh, ce souffle! Avec effort, j'arrive à me libérer de mon ravissement. Je relève la tête. Je te vois, tout près de moi, toute de noir vêtue. L'arc tendu et la flèche pointée vers mon cœur. Que me veux-tu, ma sœur? Pourquoi ce regard? La douceur de ma voix fait trembler ton arc. Tu dis des mots incomplets qui se répètent dans l'espace. Aime, aime, aime. Anne, Anne, Anne. Puis, puis, puis. On t'en, on t'en, on t'en. Telle la nymphe écho qui répète à Narcisse la fin des mots qu'elle entend. Tu es incapable de m'exprimer ton amour. Il t'est insupportable. C'est là la raison de ton arc tendu et de la flèche vers mon cœur. Tu veux me tuer? Mon regard croise enfin le tien. Te séduit, te fait fondre. Aime, aime, aime. Anne, Anne, Anne. Puis, puis, puis. On tend, on tend, on tend. Et la nature reprend son ordre. Je t'aime, Johan, depuis longtemps. Je prends alors ton arc et le dépose au sol. Ta respiration s'accélère. Tu n'y tiens plus. Tu te mets à genoux. Tu serres mes jambes. Un frisson me parcourt le corps. La pointe de tes seins se dresse. Tu gravis mes jambes. Tes lèvres sur mon ventre. Tes cheveux sur mon cou. Ta main sur mon épaule ronde et polie. L'autre main qui descend et cherche la ligne frémissante. Tu vibres telle une feuille aux premières gouttes de pluie. Moi-même, j'éprouve une espèce de désir vague et confus. Je sens une grande volupté de te savoir parcourir mes formes parfaites. Tout ce que j'ai de raison s'en va. Une idée singulière obsédante dans ma tête. Je vais te remplir de moi. Je vais te remplir de moi. Par les ivrognes des noces de canard. Quel rêve, mon frère. Quel rêve. Je suis venu te prendre. Me prendre quoi? C'est décidé, je t'épouse. C'est une épidémie. Je suis le seul qui puisse te faire connaître le plaisir auquel tu as droit. Le quoi? Je vais faire résonner tes cris de jouissance jusqu'au plus nord du nord. Le nom de ton auteur et je le fais pendre. J'ai grandi avec toi, je te connais par cœur. Allez, peux-tu du plan droit? Je dis que... Tu dis quoi? Je dis que... Il est temps, ma sœur, de connaître la force d'une union plus que complice. Tu es trop près. Ton front qui se plisse de questions, je vais le rendre lisse de félicité. Peux-tu trouver plus attrayant que moi? J'aime te parler de moi. C'est la maîtrise. Tu vas perdre le goût de la lecture. Tu vas
vas trouver banale toute philosophie. Tu as prié Dieu pour le remercier de me retrouver chaque soir dans ton lit. Éloigne-toi Et nos enfants seront beaux. par les clous rouillés de la croix du calvaire. Je ne savais pas qu'il existait un Dieu aussi pour les prétentieux. On ne me touche pas. Qu'attends-tu? Vas-y, lâche ma poitrine. Une nuit de trop matin, dans une taverne, j'ai vu un poète, armé d'un poignard, graver des strophes sur le ventre de sa maîtresse. Leurs yeux se noyaient de larmes, celle de la douleur, celle du plaisir. Qu'as-tu, pauvre amoureux, dont l'âme demi-morte soupire des sanglots au vent qui les emporte? N'accuse rien que toi. Ton mal est ton désir, et ce dont tu te plains est ton propre plaisir. Le sang de chaque lettre coulait sur une autre et en formait une troisième. Un nouvel alphabet était né. Par colon et saccadé, sans même que j'y touche, mon sexe est vidé de sa semence. L'extase, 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 ma sœur. Va, affûte ta lame, compose sur mon ventre. Je dis cœur, cri flanc. Vas-y, cesse d'être cerveau et deviens bête. À quel moment dois-je me mettre à quatre pattes et commencer à gémir? Maintenant, À chacun de mes cris, je perdrai un droit. une ou deux provinces. Au prix de mon hymen, on enjolivera ta couronne des anneaux. La formule me plaît. Je serai la portion, l'ombre, la moitié, la chose. La moitié, mais en tout cela, Je serai heureuse grâce à ta permission. si et seulement si je te l'accorde. Tu ne m'aimes pas, Johan. Qui te parle d'amour? Tu as besoin d'un roi. Un roi pour te montrer comment guider ton peuple comme il se doit. Il ne veut pas qu'on le change, le peuple. Oublie tes écoles, tes livres et tes savants. On ne guide pas les bœufs en citant Sophocle. On a besoin de bras, pas de cerveau. Et qui va les creuser tes mines? Les émules de Démosthène? Fais-le rêver, ton peuple. Mais assure-toi de fabriquer ses rêves. Comble ses sens. Laisse faire son esprit. D'une main, donne-lui de l'argent. De l'autre, endette-le. Épidémie, guerre, ruine. Fais-lui peur. Et assure-toi dans cette complicité de la complicité de Dieu. Couvre de parure tes messagers. Oppose tes opposants entre eux. Engraisse-les pour qu'ils s'endorment dans leur lard. À chaque loi, tu en votes une autre qui annule la première. Décore les militaires, soudoie l'épiscopat, enrichis la noblesse. Et sois aussi à ce que les artistes et les poètes chantent toujours la même litanie, sans en inventer d'autres. Ton peuple, traite-le en idiot, il t'adorera. Fais de moi ton roi. Pour le reste, pour les choses de la chair, je penserai à quelqu'un d'autre. Un pur divertissement. Cesse tes bravades. La cour et le grand conseil n'ont plus de patience. L'État a besoin d'un successeur. Je ne suis pas disposée. Je ne veux pas croire à la perversion dont la rumeur t'accuse. La rumeur est un bien faible procureur. On dit que le diable a pris des formes séduisantes pour te perdre. Et toi, ce soir, c'est Dieu qui t'habille? Je ne veux pas croire à ta déviance. Ma quoi? Majesté. Je ne veux pas croire à ceci. Une femme ne peut se passer du désir d'un homme pour satisfaire une autre. Et celles qui s'y prêtent ne le font qu'avec nous. Et ce, pour notre bon plaisir. Johan, la nymphe écho te crie « Sors! Sors! Sors !» Voyez par vous-même. Quel embarras! Les amitiés féminines ne sont que des sentimentalités qui m'éloignent de mes devoirs. Pacifier les églises d'Europe. Conclure mon traité de paix. Prendre position sur la place de la Terre dans le système planétaire. Vous trimballez vos charmes avec une indécence. Ces lèvres que vous portez toujours de l'avant. On vous dit enlevez tout, et vous voici aussi nue qu'une déesse de l'Antiquité. Mais ne savez-vous pas que le tout est une valeur relative dont on doit user avec mesure? Relisez Pascal. On vous dit avec lenteur, et vous empruntez celle qu'utilise la chrysalide pour devenir papillon. Austérité et ascétisme devraient vous servir d'atour.
À ton désir impose mesure, afin qu'il reste soumis à la foi, qui est le maître suprême de tous les dons que nous possédons. Relisez Luther. Voici ce que je fais de vos dentelles. Mais ne restez pas là sans dire un mot. Faites un bruit. Je suis venue vous demander une faveur. Quelle qu'elle soit, vous est accordée. Vous ne l'avez pas encore formulée. Cela abrégera l'entretien. Libérez-moi des obligations que j'ai auprès de vous. Soit Je vous rends votre robe, de la peau de Satan, les gants de la demoiselle de l'enclos. le serpent de la méduse. En voici un. Soit Voici l'autre. encore des sanglots. Les femmes pleurent si souvent qu'on confond leurs larmes avec leurs sueurs. Les sèches. Je me passerai de votre chagrin. Je me passerai surtout d'en être la cause. Partez, je vous libère. Reprenez les gants. Partez. Bien. En voici un. Je tremble comme une feuille. Je me sens rouge comme un danois. De toute ma raison, je veux que vous partiez. Et tout mon sang vous demande de rester. Comtesse, Oui. prenez-moi dans vos bras. Prenez-moi dans vos bras. Lors de ces nuits froides, de campagne militaire, mon père demandait à un gentilhomme de réchauffer son lit. Celui-ci s'y couchait avant lui, et les draps étaient chauds quand il le rejoignait. On l'appelait son compagnon de lit. Vous en porterez le titre. Vous en assumerez également les fonctions. J'étais venue vous dire adieu. Je suis désolée pour la colère dont je vous ai accablé. Soyez pas désolé, vous êtes mon souverain. C'était mauvais. C'était mauvais, n'est-ce pas? Je sais comment démonter un piège à ours, un mousquet. Mais je ne sais pas poser mes lèvres et mes mains sont maladroites. Je fais le serment devant vous. J'agirai désormais selon mon libre arbitre et que je jugerai à mon âme et conscience de ce qui est bien ou mal, et ce aussi longtemps que je serai sur le trône de Dieu. Je vous apprendrai à chevaucher et à rire fort. Je vous apprendrai l'épée et le mousquet. Homme ou femme, question ne se posera plus. La cour. Tu as dit les mots que je t'avais dit de dire. Je songe de Narcisse, le grand Cérélaphe, la nymphe écho. J'ai même fait l'écho. Toutes ces années à fabriquer cette splendide machine pour une telle humiliation. Je parle de moi, de moi. Sa Majesté a offert une robe et des gants à la comtesse Parr. C'est la plus belle femme du royaume, la comtesse Parr. Et la comtesse Parr vient d'être élevée au titre de compagnon de lit de Sa Majesté. L'amitié entre les femmes est sujette à interprétation. Entre elles, elles ont plus de proximité que les hommes. Cessez de vous berner, pathétique papa. Depuis l'enfance, vous l'éduquez en homme et vous vous étonnez qu'elle siffle les femmes. D'où croyez-vous que provienne sa soif intarissable de connaissance, son obsession à changer l'ordre des choses? La déviance, mon père,
Il y a chez les déviants le besoin de remettre en question l'ordre du monde afin que l'ordre du monde corresponde à leur vision singulière de l'ordre du monde. Plus elle fera scandale, plus on nous blâmera et plus vite nous tomberons. N'exagérons rien. L'amant a pris la forme d'une perle. Éloignons l'ulcère de la coquille. Je ne sais pas. Attendrons-nous que les dames portent la braguette, que les gentilshommes se fassent nuque? Je ne sais pas. À quel moment doit-on se débarrasser du verre dans la pomme? C'est bien son prénom. C'est ainsi que Jacob te caresse. Je le ferai chevalier. D'avoir appris à si bien caresser. Lis encore ta voix, encore ta voix. Quiconque veut fixer un amour doit lui laisser chaque jour quelque chose à désirer et permettre quelques nouveautés pour le lendemain. Ne dépensez pas en un jour tout ce qui peut entretenir le goût que vous avez excité. On lui coupe les cheveux. On lui jette de l'alcool brûlant sur la tête. On y met le feu. Ses cheveux brûlent jusqu'aux racines. Diversifiez les plaisirs. Procurez les agréments de l'inconstance. Ensuite, on lui insère des crochets dans le dos. On y enfile des cordes. Demain, à la cour, devant tous, tu t'asseras à ma droite. Éloigne au plus vite la comtesse Spar de la cour. La reine était heureuse ayant joué, comme elle sait trop rarement l'être. Elle riait. Je me rappelle que toutes les deux, elles se perdaient dans les écrits de Ninon de l'Enclos. Elle parlait de paraître côte à côte à la cour. Entre deux phrases, la comtesse Spar était là, elle n'y était plus. On a frappé à la porte. Un messager de la plus haute importance. Une urgence, la comtesse doit se rendre au chevet d'un mourant. On m'a demandé de dire ceci à la reine. Un messager, sa famille, une urgence. Sans salutation, sans au revoir, la comtesse a quitté la reine. Votre voix. Encore votre voix. Ensuite, on lui a inséré un crochet dans le dos. On y a enfilé des cordes. On l'a suspendu au plafond pendant 3 ou 4 heures. On l'a comprimé les dents en marchant dessus avec des lourdes bottes. Elle s'est évanouie. Le lendemain, on l'a mise toute nue sur le chevalet. On a chauffé la lame. On l'a posée sur son ventre. On a commencé à écrire.